Ya halo guys, balik lagi di channel gua Astral Night. Di sini gua bakal main Genshin. Di kesempatan kali ini gua bakal Genshin dan mencoba menamatkan quest Archon baru di Monster. Di sini gua pakai Hutau dan partianya lihat sendiri. Ada kedua waifu gua, itu Hutau Furina. Ini gabungan yang cocok juga. Nyaman juga sih gua. Dan sebelum lanjut ke questnya, gue pengen cerita. Kan sebelum gua record nih, gua ngejalanin quest event dulu. Eventnya hilang. Logo eventnya. Bocil di sini mana, Cok? Gak ada anjir. Wah. Tadi kan sebelum ngerjain quest ini, gua jadi gue kan lagi ngerjain quest bukan terus mungkin lanjut aja quest Archon gitu. Questnya kalau nggak salah yang ini Lika dan Liku. Pokoknya itu membuka sebuah event yang bernama nggak tahu apa, pokoknya ya Cefirmarin film apa gitu, pokoknya salah dan nama sudah selesai. Gua kesini segera menjalanin. Siapa tahu ada yang baru gitu, siapa tahu makin heboh gitu. Ternyata kayak kalau kalian main games juga, kalian tahu lah Queen itu sahabatannya sama siapa gitu. Tapi masalahnya si Beatrice ini tiba-tiba ninggalin si Queen ini, entah kenapa, sama si Donna yang awalnya dia suka ke Dilo, jadi suka ke Kaya, berubah pikiran dia. Nah, dari dia cerita, katanya Dilo nggak kunjung kembali dan menghilang. Katanya menghilang kemana gitu. Buat urusan abis, gak mungkin lah ya. Kalau urusan abis palingan dia bakal pulang sekitar 5-10 hari, dugaan gue itu. Soalnya kalau abis kan nggak bakal lama gitu ngerjain sama si Man. Katanya dia jadi lebih sering tidur sambil jalan gitu, bangun di luar lagi tengah malam, terus udah konsultasi ke dokter sama ke Barbara, katanya normal aja. Justru penyakit ya kan ya. Tadi disuruh ke markas sebentar. Nah, jadi disuruh ke markas, males mandi jadi enggak biar lebih cepat, kan dari dulu gitu gua lagi suka manjat gitu, karena namanya juga player baru ya kan, wajar lah ya. Karena di sini gua udah player lama ya, why not gitu, naik tangga kali-kali. Player lama gua nggak lama-lama amat sih, login terakhir itu 130-an kalau nggak salah. Hah. Terus buat karakter lumayan lah, cuma gua ngejar yang 4 aja. Mau B5 lagi sampah soalnya Navia cuy, gua nggak sama Navia. Ini apa? Kayak sebuah daun gitu. BTW, ini gua pakai device Realme C21 ya. Grafik rata kanan. Nggak masker sih soalnya kan gua nggak nyetel. Cloudnya mana? Cloudnya hilang, Cok. Weh.
Weh, Kloja hilang ya, bentar. Weh, Kloja tadi ada di sekitar sini, Cok. Wih, hilang. Hilang, Cok. Weh, Kloja kemana nih? Halo. Aduh. Kalau udah keluar ya udahlah. Lagian gue juga udah beli 27 hari semuanya. Ini baru nih. Bendera apa ini? Benderanya ada di sini. Sebelumnya nggak ada. Ini semua berubah mungkin karena kita nih sebagai traveler ceritanya udah terlalu lama mengalami sekitaran Teifat gitu. Dari mulai Najwa, mulai Liwe, lanjut rumah, terus ke Sumeru, lalu Fontaine, habis itu ke Natlan. Nah, terus balik-balik ingin ke monster itu terjadi masalah. Masalahnya kamu nggak tahu ya, kan karena monster itu kan udah mission yang awal baru gitu, jadi ya ini juga kalau kalian mau buka platform kalian bisa ngambil itu. Kita juga ada tes tepat di bagian apa kalau dari sini ujung kanan atas, karena gue ngeliatnya dari atas. Gue dari atas. Kalian lihat ya, timur ini tenggara, selatan, barat, barat daya, barat laut, utara, timur laut. Itulah buat ini ada luxury camp di pojok ini nih. Ntar karena gue mau pakai indikator untuk berat di sini ada bakal. Terus kalau buat mau buka transport kalian cukup. Oke, gue udah dulu ya punya. Siapa juga ngomong ntar malah tambah serak. Udah lanjut questnya cuy. Sabar, gedein suara biar enak. Beri aku penjelasan. Aku butuh penjelasan. Beri aku penjelasan. Sekarang apa? Dari catatanガイア、それに君たちも。ああ、二人を連れてきたぜ。よかった。こんな時だし、君たちがいてくれたら助かるわ。騎士団本部にこんなに人がいるなんて、なんかあったのか？栄誉騎士にパイモン、お目にかかれて光栄だ。まずは自己紹介だな。第二小隊隊長のノット、第三小隊隊長のスカーロング、第四小隊隊長のエウルア、それと俺、第九小隊隊長のガイアだ。全員隊長？はい、ジン団長が中であなたたちを待っています。直接ご説明してくださるかと。ジン団 penjelasan Jin. 旅人、パイモン。わざわざ来てもらってすまない。ああ、彼らは皆隊長たちだ。君たちの知り合いもいれば、初対面の人もいるだろう。近頃、モンド城でちょっとしたトラブルがあってな。その対処のために招集をかけた。これから私は、騎士団の各隊長たちと裁判に出る。Insiden apa? 裁判に？オイラたちがいるのってモンドで、フォンテーヌじゃないよな。 Hah? ああ、 Gitu. ここは間違いなくモンドだ。けど、その反応も仕方ない。君たちは、こういった状況に立ち会ったことがないだろうからな。まあ、実際、このようなことが起こるのもかなり久しぶりだ。モンドでは、治安に関する事件の大部分を、セピロス騎士団が審理する。だが、
一部の重大事件の場合、セピロス教会とセピロス騎士団が共同で審理し、互いに監督し合うことで公正さを保つんだ。バルバトス様が見届ける中、セピロス騎士団は正義と騎士道精神を貫き、セピロス教会は福音と工事を風が届く隅々までもたらす。そして今回の事件は後者の共同裁判を必要とするケースだ。かなり深刻そうだな。 Dua pihak じゃあ dan オイラたちを呼んだのは beras- その協力を頼むためか？ Oh iya, Albedo kan bagian dari Knights of Favonius. Kok gua lupa? あ、そういえばそうだな。アルベドを見かけなかったぞ。 Gak ada tadi gua lihat. 調査小隊の隊長ってアルベドのはずだけど。鋭いな。そう。だからこそ二人を呼んだんだ。私たちは今回の裁判で真相を究明し、セピロス騎士団調査小隊隊長のアルベドに Hah? 公正な判決を下すことになる。アルベドに？何をしたんだ？ Bro, jangan sedang kayak gitu dong. Gua nggak mau ngalamin nightmare lagi. Gua ジン、 kasus そろそろ時間だ。 jadi lagi, cowok. わかった。旅人、パイモン、ついてきてくれ。 Cowok. Di trailernya sih udah ditunjukin tapi Ay, Albedo anjir. Jadi Pokator. Aduh. Kalau kalian tahu kalian どこか席を見つけて座ってくれ。私は向こうに行く。この後、何があってもどうか冷静でいてほしい。 konsep あまり心配しなくて大丈夫だ。必ず公正な裁判にしよう。人は揃ったようだな。では、早速始める。セピロス騎士団団長ファルカがモンドを離れているため、本裁判は代理で私、ジン・グンヒルドが執り行う。また、裁判員はセピロス教会の女祭、ダリア氏が担当する。我々二人がそれぞれセピロス騎士団とセピロス教会を代表して公正な判決を下そう。見たことない人だな。セピロス教会ってことはバーバラとロサリアの同僚か？ Dia bakal jadi 本件の被告人、セピロス騎士団調査小隊隊長アルベド。 tunggu. Jangan-jangan ini yang dia katakan Albedo. この事件は Jangan ini yang 一部機密性の高い事項が含まれる。なおかつ被害者がモンドのものであるかは確認が取れていない。そのため本裁判は非公開にて行うこととする。 Hah? Bener aneh. Bentar. 仮に Aduh. 犯行の事実が認められた場合、最終判決を下した後に公表するものとする。続いては広報勤務隊長のヘルターによる冒頭陳述に移る。被告人アルベドの弁護人はガイア。これは法廷側の人選となる。準備は整ってるぜ。始めましょう。それではヘルター。本裁判に先立ち、教会と騎士団は一連の調査を行っています。結果、アルベドさんが人を殺害し、 Man, その死体を遺棄した証拠をつかみました。 Albedo ngelakuin itu. 殺人事 Gak mungkin. ある証言によると、11日前の深夜、被告人がモンド城の正門から南東に行ったところで、何か大きな物体を引きずっていた姿が目撃されています。その後の調査により、 Enggak pasti. それが人の死体であることが判明しました。 Bukan, gue yakin gue. 件？嘘だろ？そんなわけ？証人ベアトリーチェさん、あなたが見たものを話してください。
Oke, baru memperlihatkan. あの日の夜、私は用事で外に出ていて、帰りが遅くなったの。帰り道、月明かりで誰か。アルベドさんらしき人影が歩いていくのがうっすら見えたわ。その人は、不気味な大きな袋を引きずってた。おかしいと思って、こっそり後をつけてみたの。そしたら急に金色に光り出して、袋を開けるのが見えたわ。そこには、死体が一つあって。アルベドさんは元素を扱えるから地面を掘るのも簡単なんだと思う。死体を埋めてすぐに痕跡も消してた。しかも気のせいか、アルベドさんがその場を立ち去る直前、一瞬こっちを見た気がしたの。その時は自分も死ぬんじゃないかって、怖くて怖くて。けど幸い私のことには気づいてなかったみたい。被告人アルベド、11日前の夜、君はどこにいただろうか。騎士団2階の自分の執務室で仕事をしていた。ああ、10日前、被告人は騎士団に雪山地域の環境調査に関する最新の報告書を提出している。その文字数から見ても、前日までかなりの時間を費やしていたと見られるな。被告人がその夜、執務室で書類を作成していたことを証明できる者は Guru dari mana? いないな。 Guru dari mana? Sama でしたら、報告書の文字数を被告人のアリバイとして使うことはできません。雲行きが怪しいですね。仮に被告人が犯行に及んだ後、殺害した相手を遺棄したのであれば、その現場には必ず死体があるはずだ。では教会と騎士団の合同調査の結果は、死体は見つかったのか？いいえ、つまり kayak ベアトリーチェさんが行った場所を掘ったが死体は見つからなかったと。こいつはおかしいな。でも確かに見たの。本当よ。ヘルターさん、私が言ったのは全て事実なの。私が証言したらモンドのみんなの安全を守れるって言ってたじゃない。じゃなきゃ私こんなところに立つ勇気なんてないのに。ええ。合同調査チームも何も成果がなかったわけではありません。事件現場の近くの茂みに小さな布切れと男物の靴が片方だけ見つかりました。どちらも証拠品となります。もし犯罪が行われていなかったとしたら、どうして目撃現場の近くに偶然このような奇妙なものが落ちていたのでしょう。そういえば被害者の身元はまだ判明していないんだったな。それもおかしな点の一つです。今回の件に通報者はいませんが、ベアトリーチェさんは被告人に何の恨みも抱いておらず、偽証する必要性もありません。よって事件は実際に起きたと見るのが自然でしょう。被告人、これに対して何か言いたいことは？ヘルターさん、君が信じるか否かにかかわらず、僕は人を殺してない。 dia ngapain? セピロス騎士団の調査小隊隊長として、僕の責務はモンドと住民の皆を守ること。もし僕が人を殺したのなら、その動機は？そしてJuga sih. 死体は一体どこに？確かに被告人の言う通り、動機は非常に重要です。しかし率直に言わせてもらいますと、世の中には計画的な犯行のみならず、予期せぬ衝突もあるもの。私たちも布切れ1枚と靴1つだけでここに立ってあなたの罪を問うなんてことはしません。続いてアルベドさんの犯した2つ目の事件についてお話ししましょう。一つだけじゃなかったのか？ああ、説明を頼む。7日前の未明、ドラゴンスパインと暁ワイナリーの中間地点で、被告人が成人男性の死体を処理しているところを目撃した人がいました。では2人目の証人をお呼びします。 Siapa tuh? なんで？
ディルク・ラグビンドさん。 Hah? お前が見たものを話してくれ。深夜3時40分頃、アルベドが崖の下で死体を処理しているのを見た。空は暗かったが、岩元素の力で辺りを照らしていた。僕が見た様子から考えるに、被害者は成人男性、身長は高く痩せ型、年齢は判断できない。アルベドはその人物を崖の下に埋めた後、土を鳴らしてその痕跡を消した。二人は口裏を合わせることなく見たままを証言しています。しかし被告人の死体隠蔽方法が完全に一致しているのがお分かりでしょう。まさかこれもただの偶然で片付けるわけじゃありませんよね。なんで深夜にドラゴンスパインと暁ワイナリーの間にいたんだ？そんな時間帯に散歩する人なんて普通はいないと思うが。ちょっと外を歩くのに時間を選ぶ必要はないだろう。そもそも暁ワイナリーに住んでいるんだ。その辺りを散歩しててもおかしくはない。そうでなければこの事件も目撃できなかった。モンドでも名高いディルックの旦那のことだ。確かにアルベドを陥れる理由はない。だがそれでも避けて通れない問題があるだろう。死体はどこにあるんだ？証拠が足りないと言いたいのかもしれませんが、残念でしたね。今回は被告人が離れた後に証人が現場を掘り起こしてこんなものを見つけています。それはおそらく人間の歯と大腿骨だ。どうして死体を埋めてすぐ掘り返したというのにこれしか見つからなかったの聞きたいだろうが、それはアルベトにしかわからないだろう。やれやれ、何か含みのある言い方だな、ディルックの旦那。歯と骨、それは死体がすでに腐敗し骨しか残っていなかったことを意味します。被告人が優秀な錬金術師であることを考えると何らかの錬金術を使ったのではないでしょうか。金色の元素の光はおそらく錬金術によるものでしょう。その光で被告人は死体を処理しましたが、同時に闇の中で目撃者が真実を見届けるための明かりとなった。なるほど。錬金術師である僕なら犯人像に当てはまると。確かに筋は通っているな。だがこちらにも証人はいる。事件の前日、アルベドはその学生のスクロースと図書館で長時間の議論を行っていた。その時間は午後から翌日の昼までだ。なぜそんなに長時間の議論を？その日はスクロースの課題の提出日だったんだ。スクロースは細かいデータとにらめっこしていて、翌日まで研究を続けていた。その場にはアルベドもいた。本当だよ。私と図書館にいたからアルベド先生のアリバイを証言できる。スクロースさんが図書館にいた間、アルベドさんもずっと一緒にいたのでしょうか。うん。それに私はアルベド先生が殺人をするような人じゃないって信じてる。先生はそんな残忍な人じゃない。でも証人だって理由もなく彼の犯行を証言しないでしょう。そもそもスクロースさん、前日の午後から事件があった翌日の昼までずっと起きていたのでしょうか。まだ寝てないとでも？ぜひとも正直にお答えいただきたいですね。これはモンドに住む多くの人々の安全に関わる問題。犯罪者を野放しにすればモンドの全住民に対する責任を放棄したも同然となります。私は。ああ、大丈夫だ。僕が言うよ。その議論の後半、0時過ぎになると確かにスクロースは寝てしまった。何かを証明するためにあえて嘘をつく必要はない。ここは裁判という神聖な場だ。発言は誠実であるべきだよ。アルベド先生。それなら
被告人のアリバイは成立しないことになる。その点は君も分かっているな。あ、それとただ言葉で容疑を否認し続けても信用が得られないことも分かっている。そこでこちらからも質問させてほしい。まだそちら側にも解決できていない問題があったはずだ。僕の動機は何だろうか。一体どうやって骨と歯しか残らないようにしたんだい？決定的な物証はないけど、二人の目撃者の証言も偶然では片付けられない。謎は深まるばかりですね。少々お待ちを。こちら調査チームによって押収したアルベドさんの書簡記録です。この中から重要な部分を読み上げます。あれはあの手紙、本当にアルベド先生が書いたものみたい。嫌な予感がする。人体研究という課題を諦めたことは一度もない。というよりドラゴンスパインの奥に踏み入ったことで生命と言葉の解釈はさらに進み、今やそれは誕生に変わった。人の誕生の秘密は往々にして死と結びついている。そして死は神聖に最も適した素材だろう。そのためには腐敗と精錬を行う必要がある。腐敗、精錬。その手紙に書いてあるのは錬金術についてでしょうか？手紙の最後にはこんな言葉もあります。検証開始。ドラゴンスパインの北西、モンド城正門の南東、いずれのエリアも実験完了。集まったデータは予想値の範囲内。君が試みたように僕も想像の道を貫き、枷を破り生物の新たな領域へと踏み出そう。その手紙の筆跡が被告人アルベドのもので間違いないことは調査チームも確認済みだろう。そしてその内容も灰と精錬について言及されている。はい、手紙に書かれた場所も犯行現場と完全に一致しています。これが彼の直筆であることこそ最も有力な証拠となるでしょう。そんな、ありえないぞ。どうしてこんなことに。私はもともと十分な証拠がない限り誰かを有罪とするはないと思ってたんですけどね。それこそが原則に基づいた人道的なやり方なので。ですが残る調査項目は被害者の具体的な身元と錬金術の詳細しかなさそうです。ああ、私も同意見だ。確かな証拠が揃ったため本件は立証された。モンドの法を取り、被告人アルベドを殺人および死体遺棄で有罪とする。 Sebentar, ada dua NPC yang nggak ada. Pertama, asisten alkimianya Albedo. Tadi di tempatnya nggak ada. Setelah gua cek sebelum record. Terus kedua, tepat di sebelah ada crafting area di Mostar. Kan ada toko udah belanjaan kayak bahan makanan gitu. Itu juga NPC-nya nggak ada. Gue mikir, oh mungkin lagi libur kali, karena lagi libur kan. Jadi bisa aja ini menyangkut Albedo. Karena apa? Ini juga karena tadi kurus dewasa di Dragon Fight itu bisa jadi asistennya. Kedua, orang dewasa terus dikubur di bagian utara Mondstadt dari gerbang. Berarti udah menunjukkan gak sih bahwa kalau Aldo udah membunuh dua NPC tersebut.
mengganti dua entiti tersebut dapat. Kalau bisa lagi, maka bagaimana? Itu pun juga kalau beneran dibuat. Ini masih menjadi misteri. Mihoyo atau Hoyo selalu memberi playernya misteri yang seperti itu, cuy. Karena ini 30 menit aja masih. Setelah dialog ini nanti gue bakal record lagi, tapi nanti gue bakal upload di lain hari karena ini bakal jadi panjang. Gue bakal bikin beberapa series tentang hal-hal yang dekat. Silakan lihat. Kalau tidak apa-apa. Keputusan ada di tangan kalian. Semoga kalian menyukainya. Dan kalau ketagihan, jangan main Genshin, tapi nonton dulu. Genshin itu tempat orang yang otaknya udah dimainin tergabung oleh game, dan uangnya bisa saja terbuang hanya dengan gacha-gacha karakter. Jangan. Oh, kacau. Bahwa siapapun yang kuat akan diberi keberatan atau banding lawan benar. Jadi gue putus asa melihatnya tuh. Dimensi yang最悪の状況のようね。ロサリア、お前もここにいたのか。開店した時からずっといたわ。君、そう。星拾いの崖に行って。その人はそこで待ってる。その人って？着いたらわかる。さあ、早く行きなさい。時間は待ってくれないわよ。Di sini gue bakal closing. Di sini gue bakal closing plus opening. Tapi beda video. Ini bakal gue ini aja. Jelas balik. Kalian kalau mau baca stop aja. Soalnya gue juga mau baca. Penasaran? Kalau tetap penasaran sama kajian tetap. Sampai jumpa. Wah, oke, tes. Percobaan kedua. Record yang sebelumnya tadi nggak masuk ke penyimpanan. Sorry. Kalau kalian tahu, sebenarnya tadi gue udah nyelesain bagian kedua dari misi Archon Quest.
Kalau bisa gua replay lagi, gua replay. Misi keduanya itu lanjutan dari yang tadi. Itu kita harus setelah sidang kita harus menemui Fatty dengan Dahlia di bagian Star Cliff, yaitu di sini, sekitaran sini. Nah, di situ kita membahas tentang albedo, lalu para penyihir agung yang menghilang, termasuk juga gurunya Mona dan ibunya Clay. Setelah itu, setelah pembicaraan selesai, hampir selesai, kita dikasih alat komunikasi oleh bukan albedo, oleh Fatty, yang bentuknya merupakan mirip dengan bom sebentar. Oke, balik lagi. Oke, tadi itu soal alat komunikasi tadi yang dikasih oleh Fatty itu bentuknya mirip bomnya Kuma, pemicunya atau buat udah kayak meledaknya itu diputusin. 流通のために作られた船は港に止まる。 Terus habis itu だからリーウェはあらゆる富が沈着する場所だ。 diminta oleh Jin. Setelah itu kita dikasih bahwa beberapa anggota dari Knights of Avernus termasuk Kyola dan Kaya dan Jin juga sebagai kepala, dia juga merasa keberatan karena bukan keberatan sih, lebih merasa kecewa atau bahkan terkejut gitu kalau albedo ternyata bersalah, dan mereka merencanakan untuk ya udah sidang kedua yaitu membandingkan. Jadi maksudnya membandingkan dengan 旅はいつか終わりを迎える。 kalau hasilnya 慌てる必要はない。 mungkin bisa saja si albedo diduga udah dari ya menjadi korban tuduhan atas suatu rencana seseorang. Cuma kalau sama albedo menjadi tersangka. Nah, balik lagi setelah itu nggak berapa lama kemudian si Traveler masuk, lalu si Jin juga menyuruh kita nih sebagai Traveler untuk saya dalam penyelidikan albedo. Kita boleh ngobrak-ngabrik kantor albedo buat mencari bukti. Soalnya aksi pelaksanaan sidang kedua akan dilakukan 2 hari lagi. Kita 2 hari untuk sidang. Jadi sama kita boleh ngobrol-ngobrol mencari bukti yang bisa membela albedo. 花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、 mencari bukti itu あの頃とはもう違う。 masuk 悠々とまた Traveler, Paimon, dan Fatty. Dari pertengahan sampai akhir gue yakin cuma mutu. Lalu setelah itu di Traveler memergoki si Miles yang sedang menguping. Mereka tahu kalau Miles sedang menguping, jadi si Paimon meminta Miles untuk melupakan hal apa saja yang baru saja dia dengar untuk dilupakan, karena tidak mau hal ini, rahasia ini menjadi terbongkar di publik atau seorang pun tidak boleh. Maka dari itu disuruh bongkar. Masalahnya saat kita masalahnya nih nanti habis memiliki kantornya si albedo, kita disuruh ke Dragonspire, terus menyelidiki tempat tempat kuburan ketiga dari
dari peta yang digambarkan oleh Albedo dan ditentukan di sebelah sini. Nah, di situ si Travelers mencari-cari, cuma tidak ada. Tapi petunjuknya bahkan lebih besar, lebih mencolok, lubangnya lebih besar gitu. Tapi tidak ada apa-apa pas dia digali. Nah, di situ Paimon sama Traveler heran kenapa tidak menemukan barang bukti apapun. Gue juga bingung. Mungkin Mal sudah kesana duluan karena dia mendengar dari tengah sampai akhir pembicaraan. Lanjut lagi. Habis dari Dragonspine, kita di TP kembali ke dalam Knights of Favonius, gedung Knights of Favonius ini. Nah, nih masuk ke dalam gedung lagi. Cuma nih, saat kita berbicara melaporkan hasil penyelidikan kita, Traveler, itu si Miles nguping dari awal sampai akhir. Yang gimana? 流通のために作られた船は港に止まる。だからリーウェはあらゆる富が沈着する場所だ。 Ini bakal gue lanjutin sama part 1. Soalnya part 2 nya tadi udah gue record cuma pas 花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、 itu nggak masuk ke dalam penyimpanan. あの頃とはもう違う。 Gini aja. 悠々とまた